chu Shirui Lily na festival amang kigo uvin ahi. Shirui Lily a hi Meitei ho le Tangkhul ho hi brotherhood achepi uvin. Hiche a chu kile mi Meitei ho hi hing thu teitei ning pon ahi tua hi. Tijat um ta hi. Ka ngailut, ka kisonpi, village volunteers ho. Tuni chan a hi nangho jal a i gam u intact ahin. Ka request nom u chu, hiche Shirui Lily a hi hung kile mo uva i gam u hin paltan ding, buffer zone hin kho keh kigo, Meitei thisan pu Meitei chanu chapa ho hi koima cha ahi nga na lha lou diu ahi. Mong ne jang ka hepoi na, hoilai ka hepoi, hila na tin tan diu, ahung hung chu na tu lhu diu ahi na. Violence ki promote na hipon, i gam in defense of our ancestral land. I galmi eisat te chu.